Bonjour, bienvenue dans la série sur les vecteurs. Alors, nous avons vu que dans l'espace euclidien, les géodésiques sont des droites ordinaires. Et un transport parallèle consiste donc à se déplacer le long d'une telle droite, c'est-à-dire de manière plus généralisée le long d'une géodésique. Et nous allons étudier les variations d'un vecteur au cours d'un tel déplacement. L'équation des droites pour un, c'est-à-dire des géodésiques pour un système curviligne quelconque YI de l'espace ponctuel Hn est donnée par la relation d2YI sur ds carré plus gamma KIJ dyk sur ds dyj sur ds égale 0. Où S est l'abscisse d'un point de la droite compté sur celle-ci à partir d'une origine donnée. D'ailleurs, S peut être quelconque. Le vecteur de composante contravariante dyk sur ds est un vecteur unitaire n qui est porté par la droite. En d'autres termes, les quantités dyk sur ds sont les cosinus directeurs de la droite dans chacun des repères naturels MEI le long de la droite. Considérons un vecteur V de n de composante covariante VI. V de composante covariante VI. Et formons le produit scalaire de ce vecteur V et du vecteur n. On a la quantité scalaire suivante. Vn est égal à Vi dyi sur ds. Lors d'un déplacement le long de la géodésique d'un point M à un point infiniment voisin M', le scalaire subit la variation d, donc de Vi dyi sur ds, est égal à dvk fois dyk sur ds plus Vi fois d2yi sur ds carré fois ds. Alors, remplaçons dans cette expression, d'une part, la différentielle dvk par son développement, c'est-à-dire dvk est égal à djvk dyj sur ds, et d'autre part, remplaçons la dérivée seconde d2y sur ds carré par son expression qui est tirée de l'équation des géodésiques, puisqu'on se déplace le long d'une géodésique. Et on obtient alors que ceci est égal à djvk moins vi gamma kij fois dyj sur ds dyk sur ds
fois ds. Cette expression peut encore s'écrire comme d de v fois n est égal à djv k moins vi gamma k ij fois dy yj, pardon, fois dyk sur ds. C'est-à-dire encore dvk fois dyk sur ds, où on a posé dvk, grand D, vk, on a posé grand dvk égale à cette expression. La variation du produit scalaire dvn est donc égale à la différence du produit scalaire du vecteur n par le vecteur v. Alors, donc c'est la différence du produit scalaire du vecteur n par le vecteur vm et vm', pardon, vm' et vm. Le produit scalaire Vm' fois n étant indépendant de tout repère, puisqu'on effectue un transport parallèle, donc on reste parallèle au repère qui suit la géodésique, on a alors Vm' fois n est égal à Vm' fois n, donc après transport parallèle au point M, et donc dvn est égal à vmm'(n) moins vmn, c'est-à-dire Vm n' moins Vm fois n, ou encore dv fois n. Pardon, le vecteur dv. Où le vecteur dv est la différentielle absolue du vecteur v, il y a ceci, qu'on avait défini dans la vidéo précédente. Et il a pour composante covariante les quantités dyk, dvk, pardon. Il a pour quantité covariante les quantités dvk. Ces dernières sont donc appelées les différentiels absolus des composantes covariantes du vecteur v. En coordonnées curvilignes, la différenciation ordinaire d'un produit, dans la formule qu'on avait vue ici, que je la retrouve, cette formule-là, peut être utilisée parce qu'elle concerne une grandeur scalaire. Donc il n'y a pas de problème lié à la variation des repères naturels et aux difficultés qu'on a rencontrées. Par contre, la différenciation ordinaire d'un vecteur V, exprimée dans un repère naturel,
dv égale vi dei plus dvi ei. Ça ne peut pas se faire a priori sous cette forme classique à cause de la variation des bases naturelles d'un point à l'autre. C'est la principale difficulté que l'on rencontre. Mais nous verrons cependant, on verra ça plus tard, dans pas très longtemps, que cette dernière formule peut s'appliquer pour la différentielle absolue d'un vecteur, ce qui rend la différentielle absolue, grand D, plus pratique, plus approprié pour les différentiels. On garde l'esprit de garder les structures covariantes telles que je les avais décrites au début. Et dans la prochaine vidéo, nous verrons la dérivée covariante d'un vecteur. Je vous remercie.